Egosori yo kwegia aserieta Caroline Meroka gose aserieta linde li amanyekanete buna Nyaboke asomoroberio bwobotaka series nigo abeteka gusiro bogima bwaye obotuko bogokireri tukoria rero asabete gako wanse ase nyumba yaye ayunkorengana ne amate yaye asanga kiaminyo getigwe gochia senyagitari ya Kristamarian korende tachieti gokonywa bono bunike taseni kia getembe tukurawa no mu director Obed Mokua naboigo omu director bw'omurobirio yo Josephat Sungura nigo twabwateraniramo aso gutume ngoro yaito naboigo bari kubwaterana aso murobirio oywe gwokwegia na gutume ngoro gochia se amate ywe chinga kibono emirobire yaye era chigo chaka ndobe tugo kumanya goika soko ni gwakwae kurende asense moyende ayigangati gose chigangati yechibicha achemiroberio gose okwegia kuri are gokora chingaki arenge asemiremo hapa ndipo mwisho wa kuishi pamoja msihuzunike naenda kwa Baba huko ndipo makao yangu yalipoandaliwa na alieni Nyaboke kwa mwago ntigapi asiki kuna tuanchaine iga tuanchaine utara rocho tuana naye tuatenya bisarare nki mate matuati tali kwanza kwana kogotika lakini engakinere gwikira no ena bantu banchaine batikana bado no le ngoro ya neme matuati lakini ne bintu bigokete Vina ki omuswadi onana kwa tamba ko cha kira lituko atatevi ke akoro mate kas kulmambi simiyage elmet buna yegoka chi message wabwate simi ko jesko wasoka na kunga kare ko chako chimata ngenda mwatataro goro kanyoriro muswadi isko ke to kaiga omuswadi onko tare ka tatevi na cha tatevi yare kono muntu bato bongo bwa iri na mosere dujiga ringa mokoba ertare ko bona gi muswadi uri na banda ndandwe na ban e kwa mwire konda tara makan baka isko ga yakodi wakorire buya ando keri kambinche ne racho tuomera na twa nyokwa no mwise ko yuga o tuomera bona te benje na more abanyakundi turakora kitengira ngo kama na ngure na wakwani lakini mama tena singe njo ngasina kundi na ndo mugakona so kende yanse ukwana njengo iwe yakundi pole nyana ko bosera ngabe je dona ndi ndaganza ndi baba ndaro chitigango dai bono dai siri ngaganda baba ganza ndi chitikora mugakona akakoira ni pipi aganseli chitariko chako chanda mono gwita muna bono gwachete na koira nyasa inaro tako soka lende nera ende boy atasoge tireni abanyamusira mbayi bosabara goli banda batachinje bat chisokoro chapa kana bangina prupa tikamanga na yura kini Nyaboke yana rakubo abeboli bo mumro yemba koma aye mama mwaba kala America ya umuga kororo ntado mwabo kakyo muga kagete no chibuno muro yakwa muro sebichaiga batatu mama nenda baleyo tena nyakundi nega nanye kindo mokoria merimo buchikoni ejenero ni gasi nande nkogenda kulingana muna ntebiri nyakundi gantebinga onde wens ogocha abengo tabasa ko musumbwa igo bono ne gutagete nyakundi gaki mwakeresi batigandara kubuli lakini no ali nyumba nandi ndara kubuli nyakundi na nyomete abangina nabange bagocha bona kero gotaya numongino yore Asa Maria tengo ngoro ku Josephat Sungura nigonde omo production manager wa Getembe TV lakini nigona kabero mo director bo mwana minto nyale kwa kurara Caroline Meroka oyo manyekane temna Nyaboka se kipindi kyobotaka series nigo tuasirie talent ya renge ya muhimu sana na ande tuasemetia matukama mbia to the family of Meroka family na bana ba mwabo enenga keto tokorutoma engore ituna egaseni kya Getembe gocha se family na kuambia kwamba tuko pamoja katika msiba huu mpaka wakati tutakapomaliza.
to the entire family Yobotaka series bari bari work tiama nere babo Nyakundi and the rest of the team niko tokwa tabinga pole asoko lose omwana mino oyo mwa Nchaine asige pindi na tunatamania ya kwamba tutakuwa pamoja wakati kama huu mgumu na tutashirikiana na familia at least we ensure we are making a very good send off kwa chaso mwana oyo. Asa Marieta ngoro kwa Obed Mukwa omotenerio Gatembe TV and FM na niko na nyorre habari embesane marwaba yabono ngatwa mosiririe oyo gachiesire asegosorio kwegia imwanchete sana igipindi kyobotaka okoro kwa Nyaboke. Asa Marieta yakoro kwa Caroline Meroka igasiririo bogima bwae na mayanda manene no mwichano monene osiria umusobati bunoria obwate kewa na ande obwate family asenga ya Muchio Meroka abasani na bairi na korwa Gatembe 20 niko togwa to mwichano na ande natumira amagombane na ngora uchi asenga abasani na bairi asenga kibune yega toko basabera na ande ntoba bwate sia stokonyara na kobwa mono bali ba kabeira banchwa bokuri chifirimu ichi na inu twabatumira amagomba sengencho twamisirio monto na ande twabatamange twabange toro cha okoramo korwa Gatembe TV na Gatembe FM twatumira ngora yaitu rara via Caroline Meroka.